Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bugün sayı derslerimizde random fonksiyonlarından bahsedeceğiz yine. Bir önceki dersimizin devamı şeklinde olacak bu dersimiz. Ne yapmıştık bir önceki dersimizde? Şöyle 3 tane fonksiyon oluşturmuştuk. Fonksiyonumuzu burada kullanmıştık, açıklamıştık arkadaşlar. Şimdi main sayfamıza geçiyorum. Şimdi de ilk olarak şunu yazalım şuraya. Include. Buraya ne diyoruz arkadaşlar? Random fonksiyonları burada kullanacağımız için, yani şuradaki fonksiyonları kullanacağımız için random.h'ı burada belirtmemiz lazım. Random.h dedik. Şimdi ne yapacaktık bu programda biz? Rastgele sayı üretecektik ve rastgele string üretecektik. İlk olarak rastgele sayı üretelim. İlk olarak ne yapacağız arkadaşlar? Şu ifadeyi, şu fonksiyonu main sayfamızda belirteceğiz. Şöyle random fonksiyon şeklinde. Sadece şu random fonksiyonu alacağız arkadaşlar. O zaten orada yazıyor. Random fonksiyon dedik şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra for diyorum. Integer i 0 i küçük, mesela buraya ne diyelim? 20 diyelim. I artı diyoruz. Buraya da ne diyelim? Printf yazdıralım, ekranda görelim. Integer olduğu için %d diyoruz. Virgül. Bu random sayının fonksiyonu neydi? Random sayı diye belirtmişiz. Yanlış olmasın. Random sayı. Şuraya random sayı fonksiyonumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Ve bizim burada integer ve minimum ve maksimum adında iki tane değişkenimiz vardı. İlk önce minimum. Buraya ne diyelim mesela? 3 diyelim. Virgül. 90 diyelim. Fark etmez. Bu ifade bize neyi verecek? Yani 3 ile 90 arasındaki 20 tane sayıyı rastgele ekrana at anlamına geliyor arkadaşlar bu. 3 ile 90 arasında 20 tane sayıyı rastgele ekranda ver. Bir çalıştıralım. Bekliyorum arkadaşlar hala. Gördüğünüz gibi 20 tane 3 ile 90 arasındaki sayılar ekranda geldi. 15, 70, 6 falan hiç fark etmez. Yani mesela 3 ile 6 arasında da diyebiliriz. Şöyle yine zaten fazla bir çeşit olmayacağı için 3, 4, 5 var sadece arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu basit. Rastgele sayı oluşturma basit arkadaşlar. Şimdi rastgele string oluşturmaya bakalım. Bu yine kalacak. Çünkü bu bizim random fonksiyonumuz. Ana fonksiyonumuz. Bu burada kalacak. Şimdi ne diyeceğiz? Karakter diyorum. Random string, rastgele string oluşacağı için rstring diyorum arkadaşlar. rstr diyeyim. Fazla uzun olmasın. rstr karakter rstr array oluşturdum burada. İçine de şöyle 5 haneli bir string alacağız ekrana mesela. Şuraya 5 yazdım. 5 haneli bir string aldım veya 6 haneli. Ya 6 haneli yazdım buraya ama son karakteri boşluk olacağı için ekranda 5 karakterli bir string gelecek arkadaşlar. Yani son karakter boşluk oluyor. Onu almıyor. Yani ekranda çalıştıracağım zaman, programı çalıştıracağım zaman ekranda 5 karakterli bir string gelecek karşımıza. Devam edelim. Ne diyoruz arkadaşlar burada? Random. Bu string random fonksiyonumuz neydi? Random string'ti. Bunun içine de bu ifadeyi yazıyoruz. Karakter adını oluşturduğumuz şu ifadeyi yazıyoruz. rstr ifadesini yazıyoruz. Virgül 5 diyoruz arkadaşlar. İlk 5'ini yazdıracağı için. Daha sonra printf ile bunu bir yazdıralım bakalım. Umarım bir hata yoktur. String olduğundan dolayı %s diyoruz. Virgül rstr'yi yazıyoruz şu şekilde arkadaşlar. Çalıştıralım programımızı. 5 karakterli bir string gelmesi lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 karakterli stringimiz ekranda geldi. Peki bu stringler yani karakterler nereden oluşuyor? Bizim şurada
yazdığımız karakterlerden oluşuyor arkadaşlar. Yani bu karakterlerin dışında mesela burada ne yok? Z yok. Z'yi yazamaz. Z ekranda gelemez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne var? Y, B, C, D, C harfleri var. Yani ekranda bu harflerin dışında başka harfler gelemez. String gelemez. Gördüğünüz gibi DAX 1x ifadesi geldi. Yani şunu tekrar anlatayım. Bu ifade bize neyi gösterdi? Şurada biz ne yaptık onu açıklayayım ilk olarak. RSTR adında 6 haneli bir karakter oluşturduk. Karakter array'i oluşturduk. Bu array'dir arkadaşlar diğer adıyla. Daha sonra random string fonksiyonumuzu kullandık ve dedik ki bu 5 tane karakteri buna at dedik. Bu 5 tane karakter dediğim şey şu 5 olan şey arkadaşlar. Bir önceki dersimde söylemiştim. Random karakter sayısı. Şu random karakter sayısı 5 o ona gidiyor arkadaşlar. Daha sonra da bu rstr'yi normal yazdırıyoruz. Bir daha bir çalıştıralım. 5 karakterli bir string gelecek arkadaşlar önümüze. Gördüğünüz gibi rastgele bir string oluşturmayı da öğrendik. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Zaten ne yaptık? String oluşturduk rastgele ve rastgele sayı oluşturduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.